Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station arlo Lanka along pen kanghu ahormu pen bangkethom drugs kecho atum aphan nep ingnang ponlong. Drugs kecho pen kachingnang chek atum amen Rakesh Singh, Pritom Bhadra lapen Joshpal Singh atum henlo pusi police atum pen pachini pon. Lapen kachingnang chek ariso atum along pen ke-ongdung a drugs plengset a container isi long pon. Lapen alanglitum aphrang kachingnang atum along pen kedamtang Kheroni along ehum akulat along pen kachonghu laptop lamination a machine haihui sitame long pon lapen puthot police atum joijoi pen birta kelong atengsi puthot Lanka along pen bangkethom drugs kecho atum aphan nep ingnang pon thulong. Lapuson thakthaksi ako kachingnang pon thuji atum dolu lang tahai pusi ajahak atum ningje pon. Kheroni pen Chesong Teron, Hamren Birta. জন একিউজক আমি ৰিমাণ্ডত আনিছিলোঁ। তেওঁলোকৰ পৰা ইনফৰমেশ্যন পাই খেৰণি থানা অ' চি সহ আমি লংকাৰ এখন ফাৰ্মাচীত ৰেইড কৰিছিলোঁ। তাতেই আমি এটা লেপটপ উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ আৰু দুজন মানুহক আমি এপ্ৰিহেণ্ড কৰিছিলোঁ। তেওঁলোকৰ এজনৰ পৰা, তেওঁৰ নাম আছিলে ৰাকেশ সিঙৰ পৰা দুটা ড্ৰাগছসহ কণ্টেইনাৰ আমি উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ আৰু লগতে তেওঁৰ লগতে আৰু এজন আমি যশপাল সিঙক আমি আটক কৰিছিলোঁ আৰু তেখেতলোকৰ ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিত আমি আৰু এঘৰ, আমি আকাশ আলী নামৰ এঘৰত আমি ৰেইড কৰিছিলোঁ। তাত আমি 16টা ড্ৰাগছ ভৰ্তি কণ্টেইনাৰ আমি উদ্ধাৰ কৰিছিলোঁ, লগতে এটা ৱেইট মেচিন আৰু 46,350 ৰুপিজ আমি কেছ আমি চিজ কৰিছিলোঁ। হয়, আমি খেৰণি আৰক্ষী থানাৰ আৰু লংকা থানাৰ সহযোগত আমি ৰেইডটো কৰিছিলোঁ।